press meet jotono pal miligwi media rok. Omoni asami ma mankha ta. Asami mankha, tini manjakha, chwng 7 tarik no je complaint mamani borok chwng continuous raid khai tongo. Hwnkhe tini lastly oro deputation rwphaikha, boni swkang ang pathak jaga ni officer no nai jakha, hwnkhe bono oro raid khaikha, hwnkhe tabuk Khumulwng Eco Park gana manjakha, manjakhe roi tei arrest khaikha. Khorok bwswk? Masa. Main asai masa tei masa tongmani loge tongmani si bo to bono buya asar khai bo. Masa main asai masa. Swadesh Debbarma. Kami, kami rok khe? Kami rok khe Dinabandhu Bosarota. Bini buphani bumung? Buphani bumung. Acha, sui ang sai rok no. Emne umor bwswk no bono? 32 rok, 33 no. Bomo hai, bomo hai rok case rok thakojak? Case to emne borok oro jaga kisa asok lai phoro, boyar thang phoro rini bujani sabai. Chini sini bising khaimani pore, emne sini lai jen, sini emne kok kisa kata kati lai khana ta. Hwnkhe kisa sal rok thang khe boni bokhorok kisa phati kha. Hwnkhe treatment rok khai kha. Boni pore je proceeding chwng arrest kha, chwng na kha, bono arrest kha. Sir, bono bo jagani hoite tini bo khai tei bono? Bono Eco Park ganda, chini ADC Khumulwng Park ganda, ekjon.